Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Ana María Aybar y esta poesía se llama Carta involuntaria. Es un fragmento del libro Bisutería de Tomás Segovia. Espero sea de vuestro agrado. Carta involuntaria. No debiera escribirte, lo he pensado 1000 veces. La dulzura de hacerlo la he pagado con creces, cada vez que he cedido a esa tentación vana. Pero hoy no sé, no puedo o no me da la gana, porque hoy me preguntaste si he escrito algún poema. No esperaba ya tanto de ti ni de tu flema británica, o quizá simplemente uruguaya. Y además he bebido y no creo que haya en todo el mundo un solo motivo que me impida hacer 1000 disparates, dilapidar mi vida. Ya ves, qué bien hiciste en no querer hoy verme. Estoy más desbocado, más débil, más inerme de lo que suelo estar, y ya es decir bastante. Y además, siempre es bueno mantenerme distante. Yo pienso en ti a diario, pero no siempre bien. A menudo te odio, y a menudo también pienso que me engañé, que no vales la pena, que yerro cuando pienso que lo que te enajena es la vida que haces, el mundo donde vives, que en el fondo de tu alma ni siquiera concibes la mujer que yo invento que deberías ser. Y me digo que a mí, ¿quién me manda meter las narices en cosas que no rezan conmigo? Y me digo que eres insalvable, y me digo que en tu vida ya hecha yo ya no tengo baza, y que eres tibia, tibia como toda tu raza. Ah, yo 200 veces o 1000 preferiría que al menos fueras fría, gélidamente fría. Tu amistad es tan tibia como lo fue tu amor. Son tibios tus deseos y tibio tu dolor. Tibiamente me odias y de manera tibia me das una atención que bien poco me alivia. Te ocupas de mí a ratos y distraídamente me ves sin entusiasmo y con un aire ausente. Me cuentas pocas cosas, pero con tono afable me tratas cortésmente. Me dejas que te hable de noticias del diario o de asuntos diversos. Indagas cómo van mi salud y mis versos. Todo eso está muy bien, pero nada de fuego, nada de actos que acaso puedan pesarte luego, de telefonearme cuando no puedes más. Nada de decir nunca si estuviera Tomás. Nada de gestos pródigos, nada de arriesgar nada. Nada de dejar ver tu riqueza enterrada. Que no es por otra parte nada del otro jueves. Pobre, pobre de ti, que nunca jamás bebes más licor embriagante que scotch, cognac o gin, que ignoras la amistad, el amor, todo en fin, que no has sentido nunca soplar contra tu cara los grandes huracanes que la vida depara, que ignoras la belleza de la mitad del mundo, que ignoras los abismos de atractivo profundo y la fascinación que hay en toda derrota, y hasta el placer, región inquietante e ignota. Mas no puedo dejar inconclusa esta carta. Tengo que añadir algo, aunque tú ya estés harta. No te puedo ocultar que también pienso a veces que tú tienes razón, y que si me aborreces, y a menudo lo creo, nadie puede culparte, que bastante paciencia pones de tu parte, que quizá estás más viva de lo que yo concedo, y que soy yo quien falla, que soy yo quien no puedo despertar tu interés, o tal vez el de nadie, que en mí ya nada brilla, ni hay nada ya que irradie, y que me aferro a ti como a mi última roca. Pero no es eso. Mi razón no es tan loca que me deje creer que me sirves de algo. No soy mejor contigo, y lo poco que valgo, ignorado de ti, se hundirá en el olvido. Qué bien después de todo que no me hayas querido. Sé que me habría jugado el todo por el todo, y sé que tú prefieres no jugar de ese modo. Habrías puesto reglas que me habrían atado, y al fin acabaría por vivir a tu lado. Tu vida descontenta, apática y vacía. Después es muy probable que yo te engañaría, y todo volvería a empezar otra vez. No me aferro a ti. Mi última sensatez me dice demasiado dónde iría con eso. Solo que me da lástima verte errante y sin peso, y me da rabia ver que no te abres a mí, que tu apatía acepta tu vida baladí, que no ardes ni hielas, que te has abandonado.
No negaré tampoco cuánto te he deseado, ni hasta que te deseo a veces todavía, pero añado enseguida que menos cada día, y además que son miles las chicas que deseo, pues lo que justamente sobra en Montevideo son hembras estupendas, al menos de fachada. He sido interrumpido. Bah, no se pierde nada. Todo esto que te he escrito es muy falso y muy tonto. No creas una sola palabra y hasta pronto.